Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, dun sanak pandanga kasadonyo dimanapun saja berada. Pada video kali ini kami akan memaparkan saketek tentang jawaban tarati sambah. Yang mana sabalun kato kade jawab, sabalun runnya kade pulangan, sabalun kandak kade agiah pinta kade pelakuan. Sakete kami mengurai atau membahas tentang jawaban ibarat dua baleh. Baiklah, nusanak pananga kasadonyo yang menonton channel kami ini, jangan lupa subscribe dan like-nya tentang channel kami ini. Bahwasannya kami telah berdiri di Balai Rong Grup Pasambahan yang dibantu oleh Ajo Penduduk Jambak yang berada di Malaysia. Semoga apa yang kami sampaikan bermanfaat untuk kita bersama. Selamat menikmati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak Datuk, kembali perundangan. Kok tadi kato bajanji kini kato batapei, kok tadi banyanyi jundiang kini motape jundiang. Baru pue diambo kini Mak Datuk. Sabalun kato kabajawe rundiang kabapulangan karanda kabagiah pinta kepalakuan. Di ambo ada pulo na mengusuh mengamang bana na menguhai patang jo pagi agak-agak raso kayu angan-angan pambayutang. Setia di ambo menyalangi untung menyudahi cameh na kanyui tegamang na kajatuh ago na kabalabo rusuh bana rupu yang bonong kauki. Akulah na mengusuh mengamang di badan diri nambo na moy kini madatua. Moko jalan tarikai bayi barai putui halimu bana sakah kato diubuang jo ibarai. Apalah ibarat diambo mengatakan madatua. Moko jarak bungu jaruju siruntun di puncak buki ambiak kajunjang siriah uree sampai ke agange. Bayi barai ambo dahulu banyak tak mungkin nang kabuliah ambo indak babatange. Asah banamo siroaji ambiak salai keasahan sajak barajo kanagari lah patui pulau kato disambahan. Anau kacia anau dilurah kurang landai tolong runduakan sabau urek masih mundolai. Ambo kaciak nyolong menyambah kalau salah tolong tunjukkan sabau ambo masih mundolai. Ko umue setahun jaguang ko dagah setempok pinang aka singke panapek kurang cadiak pandai Jawa sekali. Ibarat tabu di tanah dangka kurang lambuak kurang gadang hitam karena nak babacu bingung lah jalai nabaka. Kok tinggi karena de ueh gadang karena de buku gapuak karena de dagiang. Tinggi de ueh nalun sampai gadang di buku nalun sadang gapuak de daguang nalun panuah. De ongah bacampui gialah manjo hati di dalam baban bagai disangko ingan disangko katabau. Nak saumpun pimpiang jo sarai ani buang ambiak kasuluah tawah batin tiang baku rasai ambo juo napa muah kanai subuah. Ibarat kambi mudo dare arati pinang bare barisan tuo balun mudo talampau muh iko pangke ambo bau. Baru pue diambo sabok tampeh batang kabani sagawan tali sepanjang bantiang tapaslah padang karimbo tatuak galah kanapa. Adih badalie bana sakah nasakah urang manjalo. Sakuliliang bungka malingkuang tengah-tengah daun mempi tongga nak kama kababeliang tantang kato kabajawo rundiang kabapulangan tak pulang juga daki ambo. Baru pue diambo kini madatua. Nak sarumpun jirak jui laban samo dirambah kaduonyo laba kumpue siak jo pareman di lingkuang sambah kasadonyo. Indaklah pinang katato pinang babuah kasadonyo indak tabilang katato pasa batuah salamonyo. Kok kaladang baulah kambui kapulang baulah lado hati ambo naganta-ganta takwi mancalia urang nan basamo. Tabilang di lubuk lansek tak sisi di luang lantai Allah mau bilang sado nandapek nan tinggal iyo untuk orang nan pandai. Pado baladang kasingalang elok baladang katanike kayu kalek sadiang babungu. Kalau dirantang namah panjang elok dipunta nanyo singke diambiak sajo sagalo nan paguno. Simpang ampe simpang kalawi sasimpang jalan kapasie bau. Kok mananga iyo ambo mpiak togi kok mangasai ambo iyo ikolah bau. Badan tiang bunyinya indah baik tarang batarang api-api isarai tumbuhan sama talo batalo dalam beluka bungu sitawa dirunduakan. Kok batin tiang bana urang dalam adai, kok nyampang tibo di badan diri ambo, kok ado gewa jegewai, kok ado ganta juga go, itulah nan ambo minta dimaafkan.
Latiak-latiak ateh pinang urang memikik barau-barau kanailah murai duo-duo. Duo nan tagak di pinggiran. Anak rang tiku tagak basike tagak menyandang kain kasah piludu suto. Urang lawi nak kabalai baju suto babalah bulah bungu si dayu dilenggangkan. Ko arah tie bana mana tua. Ko lapiak tabantang kurang janang kasue tanpa kurang catui antah ko senjang laki nyo tabie indak merekam tirai langi-langi. Dicari lampu indak dapet karang nanti gonan adolai lagi pantak patah lumpuh pulau. Kok tarangnya sayuk-sayuk sampai macam palito dalam buluah. Kok dulu si tarok yang kini lah setiri kita namukan. Si kadudua di kampung gandue ditabang anak galuang gabah anak rajo tiku nama nabang anak sintuak nama rabahkan. Kok mama nanti bo iolah duduk gadang ketek kok basalo tuo jo mudo kok baranggo. Kok ketek indak tas kasihi kok gadang indak tamuliakan kok nantu indak tabasarkan. Antah takolang kasaolah itulah nak bo minta gila jemaah kapado keseluruhan. Angku nenek mama imam kati labai je pegawai alim saratoju ulama. Umumnya kapado keseluruhan kita nan hadir pada malam kini ko. Karena buliah pinta balaku tak bilang sampai dia mau dulu matua.